El pequeño caballero pelirrojo se había convertido en el protector real de ese reino mágico y ahora era respetado por todos sus ciudadanos. Se había mudado al castillo con el valiente y leal Pouni. Llevaba una armadura dorada tan brillante que apagaba el sol y dormía en una cama tan suave que a menudo se olvidaba de despertarse por la mañana. Su habitación tenía enormes ventanales y desde allí podía ver toda la ciudad, los vastos campos verdes y los pueblos perdidos en la distancia. El rey lo trató con aprecio y le pidió a Mac que lo acompañara cada vez que saliera del castillo, para ayudar a evitar el peligro. Mac siempre fue visto con su pequeño escudo redondo y con una sonrisa de oreja a oreja, cumpliendo su sueño de ser un caballero. Decidió que nunca usaría una espada porque temía lastimar a alguien y sintió que su inteligencia era más que cualquier arma. Todo parecía ir bien, pero un día le sucedió algo muy desafortunado a Mac. Este evento fue tan desastroso que el pequeño caballero temió perder todo lo que quería. Los goblins de Mearglo siempre han sido criaturas peculiares. Disfrutaron gastando bromas a otros seres mágicos. Una vez escondieron el cepillo de dientes de un gran dragón, haciendo que liberara no solo soplos de fuego sino también un olor terrible. En otra ocasión, tomaron escobas voladoras de brujas malhumoradas sin permiso, lo que hizo que lanzaran terroríficos hechizos de relámpagos al cielo y pronunciaran hechizos indescifrables. Las voces de estos goblins eran agudas e impactantes, y su risa era tan incómoda como raspar una pizarra con los clavos. Un día decidieron que querían secuestrar a Olive, la princesa del reino mágico y la hija del rey. La tomaron por sorpresa, cargándola entre 20 duendes mientras estaba comprando en la zapatería de cristal del mercado. Esta situación escandalizó a todos en el reino, y el pobre rey comenzó a llorar, porque me pasan todas estas cosas horribles. Primero, el Minotauro quiere comerse mis pasteles de limón, y ahora los duendes de Mearglo secuestran a mi pequeña. ¿Qué soy yo? ¿Vas a hacer? Max salió para consolar a su rey, diciendo, arreglaré esto. Los duendes dejaron convenientemente una nota indicando el lugar donde llevarían a la princesa. Iré allí ahora mismo, los derrotaré y traeré de regreso a Lady Olive. El rey dejó de llorar de preocupación y respondió, ¿estás seguro de que puedes hacer esto, Mac? Los goblins de Mearglo son más inteligentes y peligrosos que el Minotauro. Podrías estar cayendo en una trampa. Mac sonrió y dijo, cálmate, mi rey. Y partió con Pouni, cruzando colinas empinadas, desiertos oscuros y acantilados silenciosos hasta que, por fin, llegó al lugar donde la princesa se había escondido, el bosque mágico. El pequeño Knight y su fiel amigo entraron por un camino que serpenteaba entre los árboles durante horas. Después de un momento, ambos se tomaron un descanso y se dieron cuenta de que el camino que el recorrido había desaparecido. Max se preocupó mucho y dijo, oh no, nosotros. Estás perdido. Pouni acercó su cuerpo a él, lleno de miedo, y entonces Mac gritó, con algo de desesperación, fuera de allí, tontos duendes, vamos por la princesa. Cientos de risas escalofriantes resonaron por todas partes. Entonces, entre los árboles, aparecieron los goblins de Mearglo. Sus narices eran afiladas como espadas, orejas tan largas como las de un elefante, pequeños ojos brillantes y barbas blancas que los hacían parecer ancianos. Ellos dijeron: caíste en nuestra trampa, Mac. Sabíamos que no podrías resistirte a venir. El pequeño caballero estaba indignado. Trampa. No caigo en trampas tontas. Vine aquí para darte una lección y rescatar a la princesa. Los goblins se rieron maliciosamente y el pobre Pouni se estremeció de terror. Dijeron: sí, bebé. Te sientes tan poderoso desde que derrotaste al Minotauro que sabíamos que no prepararías un plan para venir aquí. Nos subestimaste, y ahora nos quedaremos con tu Pouni. Mac levantó su escudo para defender a su amigo, y los duendes salieron de todos lados para enfrentarlo. Mac luchó con todas sus fuerzas, pero fueron tantos que el pobre caballero terminó tropezando con una rama y cayendo a un río. Desde allí, miró al pobre Pouni, relinchando implorando que volviera a ayudar, pero quedó inconsciente y flotó más y más hasta que salió del bosque.
El pequeño caballero se despertó con una hermosa canción y descubrió que flotaba en una playa tranquila. Se levantó y nadó hasta la orilla. Se sintió terrible porque ahora Pouni había sido secuestrado junto con la princesa, por su descuido. Sin embargo, a pesar de que quería llorar, la voz melodiosa que lo había despertado alivió su corazón. Caminó por la orilla de la playa hasta que vio de dónde venía. Era una hermosa sirena de cabello verde, cuyo rostro era como un ángel. Max se acercó a ella y la sirena dejó de cantar y le sonrió. Dijo: «Ya te has despertado, es un alivio. El río te trajo aquí desde el bosque. Estabas luchando contra los duendes, ¿no es así?» Esto sorprendió mucho a Mac. «¿Cómo lo supiste?» «Los peces me hablan y me dime que te vieron caer al río después de que los duendes se burlaran de ti por subestimarlos. Esos goblins arrogantes, siempre haciendo trucos terribles. La verdad es, pequeño caballero, que cometió un error lamentable». Mac respondió: «Sí, no pude rescatar a la princesa, y ahora han capturado a Pouni». La sirena se acercó a la orilla, le dio un abrazo suave y reconfortante, miró su rostro triste y dijo: «Los goblins hacen esto mucho, pequeña. Hacen creer a los demás que pueden conseguir cosas fácilmente y luego les ponen una trampa para que pierdan algo que aman. Debes aprender la lección de esto y superarlo». Mac derramó lágrimas cuando preguntó: «¿Cuál es la lección de todo esto?». La sirena se refrescó la cara con el agua y dijo: «Debes hacer un plan antes de emprender una aventura, pequeña. Apenas eres un niño, y parece que quieres hacer todo demasiado rápido. Toma un respiro para pensar. Todos los días, y vivir la vida con calma. La impaciencia y la imprudencia nunca traen cosas buenas. Me disgustan los duendes tanto como tú. Una vez quisieron meterme en una pecera, pero no lo lograron porque descubrí que su profundo disgusto por algas marinas». Los ojos de Max se iluminaron y sentí que la esperanza regresaba a su corazón. «Algas. Perfecto, sé lo que vamos a hacer». El pequeño caballero y su amiga sirena recogieron todas las algas de la playa y adornaron la armadura y el escudo con ellas. Mac parecía un monstruo terrible, y estaba tan feliz que abrazó a su compañero con fuerza. «Nunca olvidaré todo lo que has hecho por mí ni las lecciones que me has enseñado». «¿Cómo te llamas?». La sirena respondió: «Soy Kelet, y espero que puedas salvar a tus amigos de los goblins». Max se despidió de Kelet, prometió regresar cuando las cosas mejoraran y partió hacia el bosque. Caminó durante horas, siguiendo el mismo camino que antes, hasta llegar al lugar donde los goblins lo derrotado. Obligaban a la princesa a montar en Pouni, mientras se reían de sus malos intentos. Mac llegó, transformado en un monstruo de algas marinas, y dijo: «Goblins, he vuelto». Los goblins lo miraron con asombro, sus rostros hacían muecas de horror. Odiaban las algas con todo su corazón. Ellos dijeron: «Esto es lo más horrible que hemos visto. Toma el Pouni y la chica, sácalos de aquí y haznos el favor de no volver nunca más viéndonos así. Nos das escalofríos, y no lo haremos». Max se subió a Pouni junto a la princesa, y los tres partieron del bosque mágico para regresar a casa, aliviados de que las cosas hubieran salido bien. A su llegada, el rey, los caballeros y los habitantes del reino organizaron una fiesta en honor a Mac por salvar a la princesa. No hacer tanto alboroto por su logro, porque después de todo, sabía que había cometido un error, así que dijo: «Querido rey, me equivoqué y caí en una terrible trampa. Mi rey, tenías toda la razón, de ahora en adelante, pensaré mejor las cosas, viviré con calma y escucharé atentamente los consejos de los más sabios que yo. Lo prometo». Esta vez, Mac decidió que celebraría a solas con su nueva amiga sirena, Kelet, y su fiel amiga, Pouni en la playa. Trajo deliciosos pasteles de limón, el Pouni Gras más suculento y jugos de chocolate y frambuesa. La princesa Olive logró volver a su vida normal como princesa sana y salva. Los elfos tuvieron pesadillas con las algas durante meses, y el pequeño Mac aprendió que vale la pena tomarse un tiempo para planear una aventura.